þá komum við aftur að bókaboðinu. Bókaboðið, velkomin í bókaboðið. Við erum svo wholesome eitthvað. Já. Þetta er svo mikið vibe. Þetta er svo mikið vibe. Og líka alveg þegar, þú veist, eins og þau vorum með íventi núna í Keilhöllinni og kom til stelpu til okkar bara, hver er næsta bók? Já. Yes, score. Yes. Fólk að fíla þetta. Það er alveg góls, sko. Að fólk sé að lesa bók með okkur. Það er gólsið, sko. Geðveikt. Og við erum svo hamingjusamar að það sé að takast. Já. Og við erum svona búin að detta kannski pínu úr rytma, bara þegar við fórum að plana allt í kringum liveshow og þannig, þá duttum við smá út eftir Seven Husbands, svo núna erum við bara back deep in, sko. Já. Back deep in. Eftir að við kláruðum þessa bók, 9.november. Já, þurftum að taka þessa bók. 9.november. Náttúrulega okkar dagsynning, liveshow dagsyningin, og ég hef aldrei séð ég að marka þetta bók bara æfinu minn, ég veit ekki hvort það sé að ég er ekki búin að pæla í bókum fyrir nú nýlega. Já. Eða hvað? Já, hún var ógeðslega vel markasett, sko. Og maður bara tímgóti var hún á öllum billboardum. Ég sé það, bara á Íslandi, skilju, ég aldrei tekið eftir svona. Nema bara, þú veist, Harry Potter eða eitthvað, skilju, eitthvað svona þannig. Það var alveg út allt og það voru einhvern veginn allir að tala hana og var alveg margir að senda okkur að lesa hana. Já. Og er það ekki? Jú, það voru alveg margir. Já. Og hún var alveg, ég man þegar við fyrst ræddum það að taka hana, þá voru til dæmis ekki komin inn á, þú veist, miðlinn sem ég hlusta á íslensku. Já, ok, hún er bara nýkomin þangað. Já, hún er bara nýkomin þangað. Hún kom mér bara svipum tíma, hún var þýdd á íslensku og kom þá í búður og var þá markasett svona geðið mikið. Við vorum alveg búin að heyra hana fyrir, ég held að tala hana fyrir svona 3 bókabóðum síðan, eitthvað svona, já, það til Colleen Hoover bók sem heitir 9.november. Já, einmitt, hún var til úti bara. Já, einmitt, hún kom svo allt í einu bara. Til Íslands, já. Alveg seint. En það datt ekki allt Colleen Hoover út af íslenska miðlinn sem þú hlustur á? Jú, á einhverjum tímapunkti. Já. Hann var eitthvað inni. Það voru allir að segja bara, ég finna ekki þetta íslensku. Já, það var eitthvað, en ég held að sé alveg smá núna, þú veist, inn á. Einmitt. Ég veit það samt ekki. En eins og þið vitið þá hlustar Birta á íslensku og ég á ensku. Já. Og það er held ég ógeðslega ólíkt. Ég hef ekki hlustað núna á íslensku ennþá. Nei. En svo vorum við að tala við stelpunarinn í Keilhöllinni og þær voru bara, það er mjög bara tvennt ólíkt að hlusta á íslensku. Önnur hlusta á íslensku, eins og ég. En hinn gerði bæði. Já, hinn gerði bæði, já. Já, en hún sagði bara að sumar bækur velj ég á ensku af því að það er bara hljóma betur. Já, það er alveg, þú veist, eins og næsta bók sem við munum ræða eftir þessa bók. Ég er hlusta á hana til þess á íslensku, en ég er svona, ég finn sjálf með stundum svona, nokkar heyrðu þetta ensku. Já. Ég finn það alveg svo smá, en mér finnst enga síður ógeðslega gaman að hlusta íslensku. Ég veit ekki af hverju, ég held að því að bara svona, það var alltaf sagt fyrir mann í gamla daga, þetta er eitthvað svona eitthvað minnumáttarkennd sem situr í mér, að þeir sem eru góðir í íslensku og stafsetningu þeir eru svo duglegir að lesa. Klálega. Heyrðu þetta ekki Nei, þetta er bara rétt og það er ástæðan okkur ég er svona léleg af því ég bara frá því ég var ógeðslega ung þá hlusta ég á allt og horfði og las á ensku. Það er bara, mér fannst það miklu betra og ég bara sem krakki átti allar Harry Potter bækunar á ensku. Á ensku? Já. Harry Potter? Já. Okay, ég fekk þar allar í jólagjöf kannski þegar ég var orðin svona ég las fyrstu bækunar á íslensku bara þegar ég var yngri en svo því ég náttúrulega bara kunni ekki ensku og svo fekk ég allar í jólagjöf bara allt settið, bara ógeðslega fallegt og þegar ég var svona kannski 12 ára eða eitthvað þá bara tók ég þær allar í gegn. Hún meinar og þá voru þær ensku? Allar ensku. 12 ára? Já, ég held það. Vá, það er fyrir magna. Svo 13-14 ára, þá voru svona seinustu bækunar að koma út þá fekk ég þær eru svona ekki eins og hinnar, ekki svona sama collectioni og ég hlustaði þá bara á númer 7 líka bara endalaust bara. Hlustaði á það? Já. Ó, líka, það? Já. Ég bara þegar seinustu myndinar voru að koma út þá var ég alltaf að hlusta á bókina bara alltaf að vera að fara að sofa. Og var að koma snemma audiobox? Já. Wow. Þetta er náttúrulega ensku. Já, ég veit hvort það var til á íslensku þá. Nei, ég veit það, en samt skilur mér finnst þess að það sé frekar svona, ég er ekki að segja nýtt að sé síðustu 2 ár. Trending. Já, er það ekki? Já. Og svona að því að fólk er kannski minna að lesa þá er svona að vera að markasetja meira svona, hei, þið getur hlusta á bækur. Já. Ég held líka að sé fylgir því hvað bara allir einhvern veginn, bara sama hvað þú ert að gera í lífinu, bara allir eru að lifa. Þessi þáttur er í áskrift. Ef þú vilt heyra restina af þættinum getur þú farið inn á Teboðið.is og orðið áskriftar bestie.